Hai teman-teman, welcome to back my channel. Kali ini aku nggak sedang review tanaman. Kali ini aku mau masak buat bos aku. Jadi dia request mau dimasakin tumis kacang sama wortel. Yaudah gitu aja. Sekarang kita mulai untuk masaknya. Kali ini di sini kacang udah aku potong-potong, aku cuci. Wortel yang aku udah kupas kulitnya, aku potong-potong panjang kayak gini. Sini aku tambahin tahu aku potong kecil-kecil, terus aku goreng setengah mateng. Dan di sini ada jamur, aku nggak ngerti apa ini nama jamurnya. Dan di sini ada bawang putih yang udah aku geprek, aku cincang. Mudah banget sebenarnya temen-temen. Masakan orang Taiwan itu bumbunya cuma bawang digeprek sama jahe doang. Udah gitu aja, kita masak sekarang. Nyalain dulu kompornya. Kita masukin kurang lebih 3 sendok makan minyak untuk numis bawang. Kita tunggu sebentar sampai minyaknya panas, baru nanti kita masukin bawang putihnya. Aku rasa udah cukup panas, kita masukin bawang putihnya. Ngoseng biar nggak gosong. Kita tumis sampai kecoklatan ya teman-teman. Lalu kita masukin kacang panjang. Aduk-aduk lagi ya teman-teman. Ini sudah sedikit agak layu, kita masukin air secukupnya. Biar empuk, nggak terlalu kering juga. Kita dingin dulu sampai benar-benar empuk. Kita oseng ya teman-teman biar rata. Setelah itu kita tutup biar cepet empuknya, biar matangnya. Lalu kita tunggu sampai airnya menyusut dan wortel sama kacangnya empuk. Kita tunggu sebentar. Oke teman-teman, kita lihat kayaknya airnya udah mulai menyusut. Kita lihat, oh ya, udah agak menyusut. Aduk sebentar. Kita masukin tahu yang udah kita goreng tadi. Aduk kembali. Lalu kita masukin jamurnya terakhir aja, karena ini sebentar aja udah layu, udah matang teman-teman. Kita masukin, aduk sebentar. Aduk rata. Ini kita tunggu jamurnya matang layu. Kita tambahin kurang lebih 1 sendok teh garam. Kita kasih sedikit sasa. Kita kasih garam dikit aja, garamnya menurut selera kalian, karena buat aku nggak suka asin, makanya aku taruh dikit aja. Kita tunggu sebentar sampai jamurnya matang.
udah matang teman-teman, ini udah matang, jamurnya udah layu kayak gini. Kita angkat. Udah matang ya teman-teman, kayak gini. Kita sajikan. Ya kayak gini ya teman-teman, kita sajikan. Udah matang kayak gini ya. Maaf kameranya nggak fokus. Nah, kayak gini masakannya. Ini cukup buat sekitar 3-4 orang buat pas aku. Ya dulu ya teman-teman video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa aktifin lonceng notifikasinya kalau ada video gentayangan, kalian akan cepat melihatnya. Oke, maaf sebelumnya. Bye.